Hello, hello, ripengrangmo rimchaksoa sakanti sakprakon angni gitalgipa video-namo Jonsing FF-ni YouTube channel-ona. Dagina ripengrang na·songna namgipa chance da·oba ian anga na·songna tournament-ko ra·baatengna, tournament, free tournament-mo, tangka gri join ka·na nangaigenmo. Tangka gri mamingba tangka nangja, gongsaba nangjamo, na·songna indinsa na·songni support ka·ani giminsa na·songnaba anga ka·sae mingna tariatskaenga ne. Ripengrang dakemingna ian video-de anga live stream ong·gemo. Video da·o tariate uiatsoengasamo. Indiba na·song channel-ko subscribe ka·nasa nanggen, only subscribe ka·na nanggen, sani channel-ko GBST inggipanikomo, GBST inggipa channel-ko subscribe ka·na nanggen. Maina redeem code-kon biasa angna on·atengamo, angni channel gita ong·atengaro. Na·simangba saobarang ong·atna skangode man·aigen angni channel gitamo. Anga live stream ong·gen, da·oba anga description-oba on·atenga, GBST-ni channel-ko na·song re·angna subscribe ka·chengbo ne. Unasa anga uiatsoengamo. Aro ian maibade kal·ani niamrangde gari salna gita man·jawa. Aro team up ka·na man·jawamo, ripeng dake gona gita man·jawa ne. Jemangan ripeng dakeming team up ka·eming goangaha, uarangde anga redeem-ko on·jawa. Moe, ma·siode, nikode. Una skang anga dingtangmancha Garo politigipa mitelatna gita skengamo, indakpile angna 9K-na support ka·engamo. Angni video-ko aganatna nanggija, biko anga aganataba dongja, ama dakode share ka·bo ineba agan dongja, inditan, indinari share ka·mengamo. YouTuber ong·aoni, dal·gipa YouTuber ong·aoni bian ma·sichakpatgipa ong·ainok anga chanchiamo, aro na·song subscriber-rangni channel-koba biade support ka·enga anga nikenga bang·batanikonmo. Garo polji indakpile support ka·enga, mitela nang·kobamo, bikoba full support, angkoba full support mo. Inditanan bia angna angko kamni share ka·e dakchakengamo. Bini channel-koba na·song re·angba dakchakebo. Angade indakerang aganatna gita sikamo, bian support ka·batgipa ong·enga angnade. YouTuber ong·aoni diromo aro na·songba support ka·engamo, na·songni support ka·anina ka·saemna na·songnaba anga tournament-rangko ra·baengamo. Ripengrang dagimna na·song basako tournament ong·atgen aro mai bajio baita tariko ko ma·sijaenaba dongamo. Dagimna Robibar salo on·gen, Robibar salo dagimna pring chibakde anga on·jawa. Live stream on·gen, ripengrang live stream on·gen, jemangan live stream nija uarangde na·song maibana gita man·jawa, tournament kal·na gita man·jawa, live stream nichengna nanggen ne. Live stream nina nanggen aro channel, only channel subscribe ka·na nanggen mo. Da·oniba subscribe ka·e donsoebomo. Da·oni subscribe ka·e donsoeba jemangan video niachim. GBST-ni channel-ko subscribe ka·bomo. Na·songna anga ka·sae tournament ra·baemo, na·songni support ka·ani indiba na·song support ka·bo, support ka·jaode views-rang dongjade angaba kusi ong·ja ne. Na·song support ka·osa, share ka·osa angaba kusi ong·amo. Da·o anga 8K subscriber, na·song 9K subscriber-na da·o share ka·atbo, ripengrang ka·sapaimo. Dagimna prize-kode anga aganatjawamo. Da·o haida baitarang ong·gen anga man·a kusi hisabe nok babai sakanti.